Видза оланныд, дона видзӧдысьяс. Талун ми тіянлы петкӧдлам выль эпизод медводдза «Коми трэш» каналлысь. Короче, коми уджтас. Коми позитив канал. Коми позитив канал. Короче, коми уджтас. Коми позитив канал. Коми позитив канал. Коми позитив канал. Коми позитив канал. Талун ми котӧртам Парк культуры метросянь Воробьёвы горы метро. Эстӧн. Как это зовут? Как это зовут? Церетели. Церетелилысь император Пётр Первый. Сейчас ЦДХ. Центральный дом художника. Москва ю. Ну и Москва. Сэні парк культуры. Шухевич, Шаховская, или кыдз башня туда. Вот сідзи. Так что котралӧй. Лишнӧйӧс эз вурӧдӧй. Парк культурын ми аддзим вот сэтшӧм постамент. Аквалангистсӧ. Тыдалӧ. Кывт эстчӧ. Фух, каим гӧра йылӧ. Корсям воркаут станция. Ромыч, мый шуан? Коми, хватит бухать, иди тренируйся. Да сідзи тшӧтш позьӧ. Воркаут станция миянлы эз сюр, кытчӧкӧ сійӧс воштӧмаӧсь. Зато миянлы сюрис челядьлы площадка, так что ӧні Ромыч вӧчӧ упражнение, сэсся ме. Мунам водзӧ. Фу, со ми воим точка назначения. Ромыч менӧ неуна панйис. Респект тэныд, Ромыч. Сэсся ми юам пӧсь чай изюмӧн. Булочка. Покурим. Покурим. Выпьем. Выпьем чаю. Ну вот и мунам водзӧ сӧвмӧдны бизнес-процессъяс. Сідз шуам. Вот. Молочнӧй кислота зэв уна вирын. Та понда юрвемыс уджалӧ кыдз вермӧ. Всё. Помалам миян репортаж. Видзӧдӧй медводдза Коми трэш канал. Коми ТВ. Коми Позитив ТВ. Энӧ вунӧдӧй ыстыны 10 шайт миян Яндекс Деньги счёт вылӧ. Мед ми вӧчим тіянлы выль интереснӧй видосъяссӧ. Ну всё, став бурсӧ. Короче, коми. Видзӧдӧй миянӧс YouTube канал вылын. У!